sana akong makasama ka sa habang buhay. At gusto kong umuo sa'yo. Sa harap ng mga taong pinakamahal natin. Kasi mahal kita. Hi, congratulations, Zeynep! Nasıl oldu anlamadım. Tanıştık birdenbire. Nedenini sorma boş yere. Congratulations, Alian. Seni kucaklamak geldi içimden. Congratulations, Elise. Salamat. İşte geldim. Alian, congratulations. Salamat, salamat. Hayatım boyunca kim koşup açmaz hemen aşk kapıyı çalınca. Yalnız yaşamak zor, beklemek ondan da zor. Çektiklerim artık yeter, gel benimle ol. Mantık, irade, kuvvet, sevince Ender? pekişir. Abla? Hindi kasal to kung wala ako, so I'm here. Congratulations, Zeynep. Homewrecker ka na rin ngayon, katulad ng abla mo. Anong... Ender, tumahimik ka. You should know that the man you are planning to marry is my husband. Anong sinasabi niya? Anong nangyari? Bigla kayong tumahimik. Hindi kayo naniniwala? Alihan, dear. You don't mind, right? Let me show you.